Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Ил Дархан Айсен Николаев сыл бастакы кварталыгар национальнай проектары олоххо киллэрии хаамыытын көрдө. Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан айан сырыы тохтотуллан, Өлүөнэ өрүһү туоруурга салгын уйуктаах суудуналар үлэлэрэ саҕаланна. Чурапчы улууһугар национальнай бырайыагынан доруобуйа харыстабылыгар кэлиҥҥи сылларга үгүс үлэ ыытыллар. Хоптоҕо нэһилиэгэр үлэ хайдах барарын билсиэхпит. Бурдугу үүннэрээччилэр уонна оҕуруотчуттар ыһыыга бэлэмнэнэллэр. Сааскы ылааҥы күннэргэ аһаҕас халлаан анныгар айылҕалыын алтыһан, сибиэһэй салгыҥҥа дуоһуйа сынньанан, орто халымалар өрөбүл күннэрин көхтөөхтүк атаараллар. Ил Дархан Айсен Николаев сыл бастакы кварталыгар национальнай бырайыактары олоххо киллэрии хаамыытын көрдө. Арассыыйа президенэ Владимир Путин көҕүлээбит национальнай бырайыактарын олоххо киллэриигэ инники күөҥҥэ турар соруктары ыйда. Дьиэ кэргэн, олох инфраструктурата, уһун уонна көхтөөх олох, эдэр ыччат уонна оҕо национальнай бырайыактар дьон олоҕун тупсарыыга, итиэннэ доруобуйа харыстабылын, үөрэхтээһин, дьиэ-уот, демография боппуруостарын быһаарарга туһуланаллар диэн Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Кини өрөспүүбүлүкэ судаарыстыбаннай бюджетыгар национальнай бырайыактарга үп көрүллүүтэ быйылгы сылга 36 миллиардтан тахса солкуобайга тэҥнэһэрин, онтон 26 миллиардтан тахсата федеральнай бюджеттан киирэрин бэлиэтээтэ. Санатар буоллахха, Саха сиригэр алта сыл иһигэр 13 национальнай бырайыагынан 208 эбийиэк тутуллубута. Дьокуускайга Саха сирин муниципальнай тэриллиилэрин сэбиэтин онус съеһин чэрчитинэн пленарнай мунньах ааста. Делегаттар толоруулаах былаас үлэтин, муниципалитеттар социальнай-экономическай сайдыыларыгар боппуруостары дьүүллэстилэр. Кэлэр сюжекка көрүҥ. Быйыл съезд үс сүүстэн тахса делегаты хомуйда. Үс күн устата муниципальнай тэриллиилэр баһылыктара, бэйэни салайыныы үлэһиттэрэ бииргэ мустан төгүрүк остуолларга ураты кэпсэтиилэргэ уонна мунньахтарга киэҥ үлэни ыыттылар. Номнуо ыраах арктическай улуустартан уонна оройуоннартан бэрэстэбиитэллэр тиийэн кытыннылар. Булун бу бу бүтэһик ылларга хайдыы бара турар, үлэ бара турар. Бу балык өттүтүнэн буоллун, таба өттүтүнэн буоллун, бу биһи хаһаайыстыбалардаахпыт. Тыа хаһаайыстыбатын өттүнэн инники хардыылаатылар. Онно ол таһынан, конечно, бу промышленность киирэ күүтүллэр. Ол иһин тоһин биир кэнники бу биһи булуммут луга сайдыга диэн эрэллээхпит. Тоҕо бу Арктикаттан хаамыйыттын дьиҥнээх арктический улуус диэханын мин. Бүгүн Ил Дархан Айсен Николаев бэлиэтииринэн бырабыыталыстыба анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйөөһүҥҥэ ураты суолтаны ууруохтаах. Бу уонна атын хайысхаларга өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн көхтөөх үлэ ыытыллар. Сүрүн боппуруостар бу биһиги 33 федеральный закоммут хаҥа олохтоох халайыныы бокуонугар боппуруостар киирдилэр. Тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар уопсайынан бу социально-экономическай районнар сайдыыларыгар уонна бу Хаҥа полномочияларга тыырааһыннар боппуруостарыгар хайдах тыырыллардар, хайдах кинилэр бэйэлэрин тустарынан боппуруостарга эппиэттээтибит. Ол арыта Саха сирин муниципальнай тэриллиилэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Степан Анатольевич Саргыдаев республикаҕа бүгүҥҥү күҥҥэ сытыытык турар боппуруостарга болҕомто уурда. Хас биһиги республикабытыттан биллэн туран тыа баһаардара паводковай улубутар уу халааннара иккис боппуруоһунан булана антикоррупция диэн бүгүн ити хайысха олус сытыытык турар. Оннуттан сыалым бары улуус үлэтин хамнаһын курдук социальнай хайысхалаах хабааннаах үлэнэн хамнаһыныттан барыларын кытта тэҥҥэ үлэлии-хамсыы олоробут диэн этиэхпин наада. Пленарнай мунньах үлэтин түмүгүнэн делегаттар хамыыһыйа саҥа чилиэннэрин таллылар. Ону тэҥэ Сэбиэт салалтатын Степан Саргыдаевка өссө төгүл итэҕэйдилэр. Бу сылга Сэбиэт сүүрбэһис үбүлүөйүн бэлиэтиир. Итиэннэ мустубут дэлэгээттэр кэпсэтии түмүгэр бэйэни салайыныы былаанын, инникигэ соруктарын быһаардылар. Пленарнай мунньах түмүктэринэн резолюция ылылынна. Диана Антонова, Станислав Потапов, Дьокуускай. Ил Дархан Айсен Николаев председателлээх быраап бэрээдэгин хааччыйыыга координационнай мунньахха национальнай уонна федеральнай бырайыактары олоххо киллэриигэ кэһиилэри, ол иһигэр коррупцияны бохсууну дьүүллэстилэр. Өрөспүүбүлүкэҕэ маны сэрэтэр соруктаах кэлим систиэмэ үлэлиир. Ол курдук госулууспалаахтар дохуоттарын, баайдарын-дуолларын бэрэбиэркэлииллэр, Үлэ миэстэтигэр быраабыланы тутуһууну кэтииллэр, урут үлэлии сылдьыбыт чиновниктар хаттаан үлэҕэ киириилэрин эмиэ хонтуруоллууллар. Национальнай барыллары оҥорууну республикатааҕы атыылаһыы киинэ эмиэ хонтуруолга тутар, хас биирдии хантараак сыныйан бэрэбиэркэлэнэр. Арассыыйа Федерациятын сокуонун кэспит 34 саастаах Орто Азияттан төрүттээх эр киһи гражданствотын быстылар. Маннык быһаарыыны сокуоннай уорганнар гражданин оҥорбут буруйун иһин ылыннылар. Эр киһи омук дьоно Арассыыйаҕа сокуоннайа суох сылдьалларыгар көмөлөспүт, бэйэтин чааһынай дьиэтигэр сүүстэн тахса тас дойду гражданнарын миграционнай учуокка туруорбут. Онуоха кинилэргэ сымыйа гражданскай правовой дуогабардары бэлэмнээн биэрэр эбит. 2022-25 сылга кини официальнай урбаанньыт быһыытынан бэлиэтэммэккэ эрэ килиэп уонна да атын бурдук аһы оҥорон атыылаабыт. Бу түмүгэр кини 2022-25 сылга дохуота 10 мөлүйүөнү куоһарбыт. Сонуну салгыыбын Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан айан-сырыы тохтотуллан, Өлүөнэ өрүһү туоруурга салгын уйуктаах суудуналар үлэлэрэ саҕаланна. Киевустар киин куораттан 204 түөлбэҕэ баар Намыв станцияттан туруналлар. Хатас Павловскай хайысханан суол сабылыннаҕына, суудуналар манна эмиэ дьону таһыахтара. Айан сыаната ааспыт сыллааҕынан хаалла эрээри, муус барар кэмигэр аэроботтар үлэҕэ таҕыстахтарына тарыып хамсыан сөп. Быйыл муус 16 күнүттэн перевозкалан подушкалаах перевозкалаах аҕаланнылар межсезоньеҕа ол свяһа диэн бу основной республиканский переправа сабыллан ледовый переправа сабыллыбыта вот бүгүн буоллаҕына Лена Транс аҕыс подушкатын таһаарда бастакы этабыгар бастаан туран онтон буоллаҕына хатыспыт хабыллыытыгар пятница хатыс переправата хабыллыаҕа онно уже основной перевозчикпит Лена вот сервис тахсан уопсай перевоз уопсай подушкаларбыт отучча курдук буолуохтара. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмө тиһигин быспакка оҥоһуллар. Ол курдук байыастарга 62 единица техникэ уонна 104 тахса тонна гуманитарнай көмө аадырыстаах баһыылка ыытылынна. Вместе к победе координационнай киин Аллара Бэстээххэ техника перебазировкатын оҥордо. Ол курдук манна автобаза тэрилиннэ, 11 техникэ итиэннэ гуманитарнай таһаҕас хараллар. Кыайыы күнүгэр уолаттарга бородуукта набордарын тирэх пууннарынан тарҕатан ыытыахтара. Бары бииргэ кыайыы туһугар Донбасска көмөлөһөр пуонда үлэтин чэрчитинэн Өлүөнэ өрүһүнэн кыһыҥҥы суол сабылларын баттаһа анал байыаннай дьайыыга анаан автотехникалары тириэрдиигэ үлэ тэтимнээхтик ыытыллар. Саха сирин араас улуустарыттан тэрилтэлэр биирдиилээн чааһынай дьон итиэннэ урбаанньыттар көмөлөрүнэн анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар биир дойдулаахтарыгар автотехникалары, матассыыкыллары, Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтатын көмөтүнэн Аллараа Бэстээххэ массыыналары аҕалан бу күннэргэ ыытаары айаҥҥа бэлэмнииллэр. Чугас улуустар уонна ыраах улуустар кэннэ бүгүн бэҕэһээ бүгүн массыыналарбытын перегоннаатыбыт, манна аҕалан турартаатыбыт, манна билигин 11 массыына турар, дьөссө кэлиэхтээх, киэһээҥҥи дьөссө аҕалыахтаахтар. Уонна бу чугас эргин улуустар эмиэ бу манна убаада аҕалан туруораллар. Уопсайа хас массыына ханан барыахтааҕый? Ото бу билигин манна 11 массыына турар. Фураннан бараллар 16 метрлээх үс массыынаны батарабыт. Ото бу массыына көһүннэдэн уже бэлэмнээн ыыталыы турабыт. Амма улууһуттан Римма Алексеева салайааччылаах Амарах сүрэх уопсастыбаннай түмсүү көмөтүнэн УАЗ массыына ону таһынан гуманитарнай көмөлөрү биир дойдулаахтарыгар баһыылкалары хомуйан тиксэрбиттэр. Кинилэр көмөлөрүнэн бу УАЗ массыына 105 дивизия баран эрэр. Манна көмөлөспүт дьон элбэх. Амма дьоно эргэтэ. Запчаһыгар буоллун ити массыына иһэр посылкалар анал посылкалар халлааттарга баран эрэллэр. Оннуттан иккис массыынабыт бу Омосун нэһилиэгэ сельское поселение дьаһалтатын массыыната эмиэ 103 полка баран эрэр. Онтон бу Амма дьоно-сэргэтэ улуус дьаһалтата да буоллун дьоно-сэргэтэ үрдээх түмсэр уолаттара көмөлөһө олороллор диэхпин баҕарабын. Маннык тиэхиникэлэри фроҥҥа саллааттар сүрдээҕин күүтэллэрин, итиэннэ сөптөөхтүк туһаналларын фонда үлэһиттэрэ бэлиэтииллэр. Бу сыллар тухары Саха сирин бары олохтоохторо туора турбаккалар, элбэх көмөнү оҥордулар. Бары биир киһи курдук турунан, биир санаанан салайтаран, күүс-көмө буолалларыгар барҕа махталларын биллэрэллэр. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас. Чурапчы улууһугар национальнай бырайыагынан доруобуйа харыстабылыгар кэлиҥҥи сылларга үгүс үлэ барда. Ол курдук Чурапчы киин балыыһатын иккис комплекса ымырты үлэҕэ киирбиттэринэн таһынан морг дьиэтэ, маны тэҥэ арыылаах уонна Хоптоҕо нэһилиэктэригэр амбулаториялар тутуллан үлэлии тураллар. Хоптоҕо нэһилиэгэр үлэ хайдах барарын устар бөлөхпүт билистэ. Чурапчы улууһун Хоптоҕо нэһилиэгэр инники сылларга балыыһа дьиэтэ хаарбах туруктаах буолан 2008 сыллаахтан эргэ хонтуора дьиэтигэр көһөн үлэлээн-хамсаан олорбут. Онтон икки сыллааҕыта Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыагынан толору хааччыллыылаах аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир саҥа амбулатория дьиэтэ олоххо киирбит. Балыыһабыт биэс круглосуточнай койкалаах, икки дневной стационар койкалаах, нэһилиэнньэ сытан эмтэнэн абыраннылар. Сыл устата нэһилиэнньэҕэ диспансеризация оҥоһуллар, прием, былааннаах прививкалар оҥоһуллаллар. Барыта түөрт нэһилиэги, онно икки учаастагы көрөн олоробут. 2025 сыллаахха национальнай бырайыак чэрчитинэн саҥа скорай массыыната кэлбитэ. Онно 2026 сыллаахха гараж тутулунна. Маны тэҥэ балыыһа аныгылыы оборудованиенан хааччыллан, нэһилиэнньэ сөптөөх медицинскэй көмөнү ыларыгар усулуобуйа бары өттүнэн оҥоһуллубут. Онон олохтоохтор махталлара улахан. Манна бары оттон махталы кытта олоробут биһи манна. Маны кыра туруктаах төһө да улахан бу биһи дэриэбинэбит дьиҥинэ улахана. Бу кыамтата дьиҥинэ кыра гынан баран бары син бир хабыллан син бэйэбитин доруобуйбутун көрүнэн эмтэнэн наһаа махталлаахпыт. Маннык туохтар оттон дэриэбинэ аайы баар этэ буолла бу тыа сиригэр туохалаах бөҕө буоллаҕа дии. Маннык элбиирэ эбитэ буолла. Бии онно-манна барбат дьоннор итирдик постоянно бу көрүллэр буоламмыт олохпут уһуур эмтэнэр буоллахпыт дии. Бу бала холобура мин бүгүн бу ман киирдим отааһатабын. Туалеттара турар холобура. Барыта благоустроенный буолан үчүгэй буола буолла. Урут отто мас дьиэҕэ буолар итиннэ турар таһырдьа. Ол диэн дьаабы буолла холобура. Онон хүдэ довольнайбыт. Бу көрөллөр-истэллэр үчүгэй. Бу курдук доруобуйа харыстабылыгар анаммыт национальнай бырайыак иитинэн барар үлэлэр тыа сирин дьоно-сэргэтэ чэгиэн туруктаах сылдьалларыгар төһүү күүс буолар. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Дириҥ. Өрөспүүбүлүкэ кыһыҥҥы суолларынан хоту улуустарга таһаҕаһы таһыы былаанын толордо. Бу туһунан Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Аҕа баһылык 2026 сылга хоту улуустарга таһаҕаһы таһыы туох баар ымпыгы-чымпыгы учуоттаан туран оҥоһуллубутун бэлиэтээтэ. Суһал дааннайдарынан муус устар 14 күнүнээҕи туругунан 487 тыһыынча туонна кэриҥэ олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар таһаҕас тиэллибит. Уопсай былаан куоһарыллан, 100 сылы 5 дэһээтэй бырыһыаны таһынан барда. Маны тэҥэ оттук, энергетика ресурсалара 448 тыһыынча туонна тиэлиннэ. Уопсай былаан куоһарыллан, 100 сылы 4 дэһээтэй бырыһыаны таһынан барда. Бурдугу үүннэрээччилэр уонна оҕуруотчуттар ыһыыга бэлэмнэнэллэр. Ол иһигэр Дьокуускай уокуругун тэриллиилээх хаһаайыстыбаларыгар түбүктэрэ үксээтэ. Холобур, Маҕан бөһүөлэгин таһыгар Екатерина Котрус оҕолорунаан туораахтаах култуураны сэргэ хортуоппуйу эмиэ үүннэрэллэр. Екатерина Котрус хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ өндөйөн да көрбөккө хортуоппуйу ыраастыыллар. Сиигирэн сытыйаары гыммытын туора быраҕаллар, кураанаҕын уонна бөдөҥүн солуурдарга мунньан баран сиэккэ мөһөөччүктэргэ куталлар. Сарсыарда биһаҕыстан кэлэбит диэбититтэн массыынанан уонна бу сортировка кэнниттэн бардаҕа дии хортуоска ону биһи мелкайын просто иккистээн переборкалыыбыт ытыйбытын араарабыт арыскытын тохтуубут ыһыы буоллаҕына эбиэттыыбыт манна киэһэ уонна дьиэбиттэн киэһэ биирдэ барабыт диэбитир эттэҕэ. Өскөтүн Туймаада хочотугар тэрээһиннээх оҕуруотчуттара 544 гектарга хортуоппуй үүннэрэр буоллахтарына, итинтэн 30 бырыһыанын Екатерина Котрус уола Андрейдыын уонна кыыһа Ольгалыын олордоллор. Үһүөн холбоон хортуоппуйдаах бааһыналарын иэнэ 200 гектартан тахса нэлэһийэр. Быйыл эмиэ өлгөмнүк үүннэрээри Тюмень облаһыттан 17 тонна сиэмэ хортуоппуйу үлэһэн ылан ыскылааттарыгар хаһааммыттар. Но в этом году вот с Тюмени привезла Red Scarlet, ага, суперэлиту, потом привезла Легенду суперэлиту. Есть на продажу для хозяйства Легенда РС-1, порядка там 100 тонн. Но вот Легенда новый сорт, он очень урожайный. На один куст там 24-26 клубней, а обычно наши сорта 5-6 клубней. Екатерина Васильевна иилээн-саҕалаан өссө 400 гааҕа эбиэһи, дьэһимиэни уонна сэлиэһинэйи ыһаары түбүгүрэллэр. Хайыы-үйэ 31 тонна уоҕурдууну ыллаттаран, бааһыналарын таһыгар сүөкэппиттэр. Онтон уопсайа Дьокуускай уокуругар 110 тонна уоҕурдуу кэлиэхтээҕиттэн 77 тоннатын аҕалтарбыттар. Ону таһынан улуустарга тиэрдэллэр, таһаллар. Ат быйыл буоллаҕына икки вагонтан тахсан аҕаллыбыт уонна билигин уже икки вагон отгрузкаланан турар Хаҥалас уонна Дьокуускай куорат хаһаайыстыбаларыгар. Ону таһынан өссө Горнай районугар кыракый баар сорҕото буоллаҕына өрүскэ паром киирбитин кэннэ кэлиэхтээх. Быйыл буоллаҕына ити Азофоска саҥа формулалаах 15-15 диэн аҕаллыбыт. Ону таһынан киниэхэ сералаах, ол серата азот сиртэн ыларыгар көмөлөһүөх. Уоҕурдуунан хааччыллыы, ыһыы сиэмэтин ыраастааһын, тимир көлөлөрү көрүнүү, оҥостуу, уматыгы, оҕунуоҕу булунуу, хаһаайыстыбаларга түбүк-садьык элбээтэр элбиир. Күн-дьыл былдьаһык буолан эрэр. Хортуоппуйунан 30 хаһаайыстыба дьарыктанар, 544 гектарга олордуохтаахтар. Туорахтаах культуранан икки хаһаайыстыба. Макоторис Екатерина Васильевна 400 гектар ыһыахтаах, онно служба земледелия 4 гектар ыһар былааннаах. Аҕас халлааҥҥа үүннэриллэр оҕуруот аһынан 21 хаһаайыстыба дьарыктанар. Кинилэр 234 гектарга былааннаахтар. Дьокуускай эргин тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга хортуоппуйу олордоллоругар биир гектарга 37 тыһыынча бэриллэр. Оҕуруот аһыгар 49, туорахтаах култуураны үүннэриигэ 13 тыһыынча үп харчы тыырыллар. Онно тэҥнээтэххэ уоҕурдууну аҕалтарарга үбүлээһин кырыымчык. Республикаҕа баара-суоҕа 5 мөлүйүөн солкуобай көрүллэн хаһаайыстыбаларга ночооттоох, ороскуоттаах буолла. Поставщиктар заводу кытары үлэлэһэрбитигэр наһаа ыараханнардаах. Тойтахха субсидияларын кэтэһэн олороллор хаһаайыстыбаларбыт. Онно биһиги кэлэрбитигэр суолбутугар ыктаран хаалабыт. Возмещение өссө баар буолар эбитэ буоллар диэн баҕалаахпын. Хаһаайыстыбаларга ыарахан. Күһүҥҥүттэн оттон заявка хомуйан үлэлэстэхпитинэ та мэһэныахпар иһин тугу эрэ хамсатыахпыт диэн Төһө да үлэҕэ-хамнаска уустук өрүт моһуйдар, хаһаайыстыбалар ыһыыга бэлэмнэнэллэр. Ыам ыйыгар бааһыналарын тиэрэн, үлэ күөстүү оргуйуоҕа. Любовь Васильева, Екатерина Аммосова, Артумен Ноговицын, Маҕан, Дьокуускай. Сунтаарга Ил Тосхол хаһаайыстыбатыгар роботизация ньымата саҥа сүүрээн быһыытынан үлэлиир. Бу тэрил төһө көмөлөөҕүн уонна хайдах быһыылаахтык үлэлиирин улуустааҕы корреспондеммыт Нюргуяна Григорьева кэпсиир. Стаданы салайар саҥа оборудование сүөһү сүрэҕин тэбиитинэн үлэлиир. Кини хас мүнүүтэннэн төһө үүт ыаммытын көрдөрөр, ону таһынан сүөһү ис туругун чопчутук кэтээн көрөр. Холобура, сүөһү көҕүйүүтүн маститтаан эрэрин быһаарар. Онон быйыл хаһаайыстыбаҕа биир да кыыл ыалдьыбата, бу улахан ситиһии. Бу аппарат үчүгэй отойугунакка комфортнай кини сүрэҕин тэбэринэн бу саатар үлэлиир. Ол иһин бу ыана турабын иҥин диэн отой мөхсүбэттэр, тэбиэлэммэттэр. Вообще они комфортно чувствуют аппаракка. Дьэ, ыанан бүттүм диэтэ, 5 кило түөс сүөһү. Бу хассырдааҥы күнүскүүтэ. Хассырда 12 килени биэрбитэ. Билигин хаһаайыстыбаҕа 104 ыанньык баар, өссө да 67 төрөөрү турар. Кинилэр үрдүк үүтү биэрэр боруода сүөһүлэр. Күҥҥэ үстэ ыаналлар, биир күн иһигэр 1400 киилэ үүтү биэрэллэр. Самое главное вот аһылыкпыт. Аһылыкпыт өр баллаана бу былырыын бу буолаларбытын оҥортообуппут. Холобур бу сиилэспит. Эти барыта холобур кукурузалаах. Онно боллаана бобовайдардаахтар, онно боллаана бу тугуна авес, туона бу оҥорон холобур сиилэһинэн үксүн аһата турабыт. Роботизация ыарахан үлэни чэпчэтэргэ уонна үрдүк хаачыстыбалаах олохтоох бородууксуйаны оҥорон таһаарарга олус табыгастаах дииллэр. Бу оборудование тыа хаһаайыстыбатын эйгэтин модернизациялааһын анал программаннан кэлэн турда. Сергей көрбүтүм диэн, оттон бу манна кэлбит үүт тута фильтрдан анааһар холобура бу 15 миллиметр халыҥнаах ото фильтрга кини ыраастанан бу охладительга ааһар, ол курдук оттон нэһилиэнньэ бу үрдүк хаачыстыбалаах уонна ыраас үүтүнэн хааччыллар. Бу охладительбыт буоллаҕына үс тонналаах барыта үүппүт автоматика барыта уже охлади гынар определенной температуратын тутан турар тасыҥҥа дылы. Ханнык баҕара хаһаайыстыбаттан туруктаах буолуута бу үчүгэй специалистан тутулуктаах холобура бу хонтуораҕа киирдэххэ Августина Трифоноваттан бу маннык 2025 сыллааҕы отчуота ыйанан турар. Ол курдугуттан бу хас биирдии сүөһүнү ааттарынан, нүөмэрдэринэн хуруйан төһө үүтү ыабыттара бар тоһоруллан турар сеп. Оннуттан кинилэр бу көрдөрүүнү быйыл хитиһэр уонна халгыы өссө хаста бырыһыан төгүлүнэн отой ыытар былааннаахтар уоннаттан Августина дьомантын хайдах үлэлиирий? Бу показатель мен хылай тупсан ер. Хүс алтон иккинакпыттан хеттон алта бырыһыан, хеттон алта бырыһыан, уопсай стада хеттон алта бырыһыан үрдүк үтэх ынахтар. Бу ыпраны бу манныгы стадан үрүскэтерге хайдагыллыбыт. Зоотехник ынаҕын кытта үлэлиэхтээх. Аныгы технология көмөтүнэн сүөһү иитиитин хаачыстыбата уонна үлэ түмүктээх буолуута хас да төгүл үрдээтэ. Онон сайыҥҥы сайылыкка эмиэ туһанар сорук турар. Ньургуйаана Григорьева, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Национальнай библиотекаҕа Людмила Слепцова «Горный вторая родина» диэн Горнай улууһун үбүлүөйүгэр анаммыт кинигэтин сүрэхтээтилэр. Кинигэ манна араас улуустан уонна Арассыыйа атын куораттарыттан 1943 сыллартан саҕалаан үлэлии-хамсыы кэлбит дьоҥҥо ананна. Кинилэр норуот хаһаайыстыбатын араас эйгэтигэр үлэлээбиттэр, манна геройдар кылгас биографиялара, хайдах үлэлии кэлбиттэрэ, итиэннэ Горнай икки дойду, Горнай икки дойду оҥостубуттара сурулунна. Кинигэни түөрт сыл кэриҥэ таҥан хомуйан оҥордулар. Саамай интириэһинэйэ диэн бу мин ытык иэспин төрөппүттэрим бин уонна бу манна олорор бу потомоктар бары ол кинилэр оҕолоро сыдьааннара кэлэн олороллор олор бу биһиги төрөппүттэрбитигэр этэргэ дылы убаасталбытын тапталбытын биллэрдэхпит бу кинигэннэн сөп уонна то улууспутугар биһи онно төрөөн олох онно төрөөн улаатан уже бу сааһырбыт дьоннор билигин дойдубут буоллаачы Онон дойдубут историята өссө хаҥаатын, кэҥээтин диэн бу маннык оҥордохпут дии. ДНК Клинка диэн ааттаах быһах оҥоһугун быыстапката национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ арылынна. Манна икки маастар үлэтэ дьон болҕомтотугар турда. Ол курдук Бурятия маастара Жигжит Баясхаланов, итиэннэ саха ууһа Роман Петров. Икки маастар үлэлэрэ тус-туһунан оҥоһуу техникэлэрэ да ураты. Тустаах бырайыак икки үүт-үкчү оҥоһук атын устуоруйалааҕын, быһыылааҕын туоһулуур. Быыстапка муус устар уон сэттис күнүгэр диэри үлэлиир. Быһаҕы оҥоруу художественнай көрүҥүн толору баһылаабыт икки улахан маастар үлэлэрин биһиги көрдөрүүгэ туруордубут. Ол курдук экспозицияҕа турбут үлэлэри биһиги тэҥниир кыахпыт суох. Икки толору маастардар бэйэлэрэ уус-уран көрүүлээхтэр, бэйэлэрэ туспа бу айымньыларыгар суоллаахтар, истээхтэр диэн биһиги бэлиэтиэхпитин сөп. Бу выставкаҕа көрөөччүлэр аҥардас сахалар уонна буряттар традиционнай моһуоннаах быһахтарын эрэ буолбакка, аныгылыы көрүҥнээх быһах композицияларын кэлэн көрүөхтэрин сөп. Саха тыйаатырын сыанатыгар билигин эппиэтинэстээх кэм. Өрөспүүбүлүкэ биир сүрүн политическай деятелэ Гаврил Чиряевка анаммыт Көнө суолтан туораабакка диэн саҥа испиктээк премьерата буолаары турар. Бэлэмнэнии хайдах ааһа турарын кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Саха народнай поэта Наталья Харлампьева пьесатын туруоруллубут айымньы Гаврил Чиряев оҕо сааһыттан саҕалаан өрөспүүбүлүкэни 17 сыл устата салайбыт кэрчиктэрин хабар. Режиссер Руслан Тараховскай бу документальнай драманы дьиҥнээх чахчыларга уонна ахтыларга олоҕуран тилиннэрдэ. Саха сирин ол кэмнэргэ хайдах атаҕар атаҕар туруорбута араас ыарахан балаһыанньалар буолбут да түгэннэригэр онно бэйэтин киһи быһыытынан үчүгэй өрүттэрин бу норуотун туһугар көрдөрөн үлэлээбитэ хамнаабыта көстөр бу испиктээкилгэ. Испиктээк сүрүн оруолун толорооччутунан Саха театрын артыыһа Илья Портнягин буолла. Кини Чиряев обраһын итэҕэтиилээхтик толорорго Саҥа дьыл кэнниттэн эппиэтинэстээх бэлэмнэниигэ киирбитэ. Историческай чахчылары, тус биографиятын уонна ахтыылары дириҥник үөрэтэн, оччотооҕу кэм тыынын көрдөрөрө чугаһаата. Сыана сылдьаҥҥын билин тутта-хапта сылдьарын, били политическай киһи буллаан. Ол иһин буллаан маннык ыһылла-тоҕулла оонньообокко, барытын сдержанно туттунан, саҥарарын, иҥэрэрин, интонациятын тутуһарга оттон биир биир бэйэбэр артыыс быһыытынан ыарахан. Уонна оттон эппиэтинэстээх, долгутуулаах Кинини кытта алтыспыт да дьон элбэх, кинини көрбүт, билбит. Туруоруу ситиһиитэ сүрүн оруоллартан эрэ буолбакка, хас биирдии кыра да уобарас хайдах арылларыттан тутулуктаах. Ол курдук Кремль балыыһатын сиэстэрэтин оруолун толоруу артыыстан элбэх маастарыстыбаны эрэйэр. Кини оччотооҕу кэм медицина үлэһитин тылын-өһүн, куолаһын үтүгүннэрэргэ кыһалынна. Ыарахан диэххэ наада, тоҕо диэтэххинэ мин бэйэм оруолум бу испиктээкилгэ Кремлевскай балыыһа медсестратын оонньуохтаахпын. Онно Кремлевскай балыыһа медсестрата ол аата московскай говордаах буолуохтаах акценнаах. Онон тугутун хөп түбэһиннэрэн хаҥарыахпын наада уонна итэҕэтиилээхтик зрительгэ көстүөн наада. Ол иһин миэхэ холобурун ыарахан хахалы оонньообут киһиэхэ нууччалыы уонна өссө московскай акценнаах хаҥарарга ол ыарахан аһа. Айар бөлөх испиктээк сүрэхтэниитин долгуйа күүтэр. Артыыстар хас биирдии хамсаныыны, уоту, тыаһы-ууһу дьүөрэлээн история чахчытын сыанаҕа тилиннэриэхтэрэ. Оксана Устинова, София Мельникова, Артүмэн Ноговицын, Дьокуускай. Муус аннынан балыктааһын булт биир ураты көрүҥэ. Сааскы ылааҥы күннэргэ аһаҕас халлаан анныгар айылҕалыын алтыһан, сибиэһэй салгыҥҥа дуоһуйа сынньанан, орто халымалар өрөбүл күннэрин көхтөөхтүк атаараллар. Бу кэмҥэ Халыма эбэ көмүс хатырыктааҕыттан бэриһиннэрээри, күөгү тутуурдаах кыралыын, улаханныын, аҕам саастаах да дьоннуун балыксыт элбэх. Олохтоохтор кыһын устата күүппүт, кэтэспит сөбүлүүр дьарыктарыгар мусталлар. Манна балаакка туруорунан итии чэйинэн, ыһыгынан үссэнэн, бириэмэни биллибэккэ атаараллар. Ити курдук хотугу эргимтэҕэ муус аннынан балыктааһын, сандал саас үтүө үгэһэ буолар. Онуоха төрөппүттэр ыччаттарын кыра саастарыттан төрүт дьарыкка уһуйан, сиэри-туому тутуһарга үөрэтэллэр. Ура таҥара вообще бара кэлэллэр, балаакалаах тылдьах. Онно маннык балыктыыбыт бары үөрэ-көтө. Олорбутун бу туохха булкалка үөрэтэбит, кыра дьахтарыттан сииргин-туомҥа үөрэтэбит. Маннык бары удачалаахпыт. Балыктыылларын сүрдээх сөбүлүүллэр. Ата аата манна биэхэ халымалар чабаак диэн ааттыыллар. Онтон ити центральнай улуустарга күстэх диэн ааттыыллар буолар. Оттон научный аата красноперка диэн. Ыһаарылаан сиибит. Уонна Үөһэли гынан, оттон ким хайдах таптыырына орохтор кэптии гыналлар. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.